أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فمال الذين كفروا قبلك مهطعين. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. АллахӀа боху Ӏазза ва Жалла, къематдийнахь долу хьал дуьйцучу хенахь: يبصرونهم, оцу къематдийнахь хӀора адамна шен гергара стаг гур ву цу дийнахь. Оцу шен гергара стагехь болу бала гур бу цунна, хуур бу цунна. Амма цунна бала хир бац цунна. И шен гушшехь, шен доьзал балахь, шен зуда елахь, шен бераш далахь, шен дай-наной, цаьргахь долу хьал шен гушшехь, цунца бала хир бац цунна. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Оцу дийнахь АллахӀна Ӏеса хилла волу и стаг, оцу стагана цу дийнахь шен и цӀе, шен хьакъ хилла волу стаг вуй, иза къинош кхаьчна волу стаг. Цунна луур ма ду шен доьзал дӀа а делла, оцу балах ша кӀелхьарвалийта. Оцу балах, оцу цӀарах, оцу жоьжахатех ша кӀелхьарваккха, шен доьзал шен меттана уьш дӀалур ма бара цо. Уьш жоьжахати чу бахийтина, ша кӀелхьарвер ма вара боху. وصاحبته وأخيه. Шен хӀусамнана, шен нанас вина волу, шен нанас дена вина волу шен ваша, и шиъ дӀаделла, оцу Ӏазапах кӀелхьарвала хьожур ма вара. وفصيلته التي تؤويه. Шен гергара нах бац цунна диканехь, вонехь цунна уллехь болу, цунна цӀийнан бохуш болу нах, уьш дӀа кӀелкхийсина, Ша кӀелхьарвер ма варий оцу, вала хьожур ма варий оцу Ӏазапах. Уьш механа дуьллур ма, уьш нах механа бохкур ма бара цо, мел хьахийна болу нах а ша кӀелхьарвала. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Оцу дуьнен тӀехь мел долу адам, жин, ша дерриг дӀаделла, ша хӀаллакьхилийтина, ша кӀелхьарвер ма варий. Оццул кхераме Ӏазап долу дела, кхераме цӀе йолу дела. كلا إنها لظى, боху, хӀа, боху. Оцу АллахӀна Ӏеса хила волчун моьттуш ма дац хьал. Уьш дӀа а белла, уьш кӀелхьарвалур ву боху. И кӀелхьарвойтур боху, бакъ ма дац боху, ма генахь ду иза. Цунна моьттург. إنها لظى, لظى олуш цӀе ма ю иза. Летта йолу, марсаяьлла йолу цӀе ма ю иза, цунна кечйинарг, и жоьжахати. نزاعة للشوى, дукха йовха йолуш, цӀе йолуш, хьо цунна улле ваьхча, коьртера чкъор дац охьадужуш. Охьадоккхуш йолу цӀе ю иза. تدعو من أدبر وتولى, хьакхойкхур ву цо. تدعو من أدبر وتولى. Цхьа мохь беттар бу цо. Нийсонех букъ тоьхна верг варий, أدبر, букъ тоьхна вара дуьнен чохь, нийсонех букъ тоьхна. Генаваьлла хилларг варий оцу нийсонех, ийман ца долуш хилла волу, дика Ӏамал ца еш хилла волу стаг варий, цуьнга хьавол хьо хӀинца. Хьо варий АллахӀан, Ӏазза ва Джалла, цо даийтина Къуръан, цо ваийтина пайхамаршна букъ тоьхна, нийсонех букъ тоьхна. Иза тӀе ца лаьцнарг хьо вара, ийман ца диллинарг хьо вара, хьо вара АллахӀан Ӏеса хилларг бохуш, цо мохь бетта хьавол бохуш, мохь бетта бо цӀаро. وجمع فأوعى, хьо варий даьхни гулдина, пис хилла цу тӀера закат дӀа ца луш хилларг хьо вара аьлла. ТӀаккха бо АллахӀа: إن الإنسان خلق هلوعا. Адам муха ду аьлча, адам кхоьллина ду иштта. هلوعا. Массо а цхьа сингаттамехь долуш, кхоьруш, сутара долуш. Иштта кхоьллина ду адам баха. إذا مسه الشر جزوعا, шен гӀо хьакхаделлачу хенахь, холчу хӀутту и баха. Къоьлла тӀеэча хуьлийла иза. Я цамгар кхечча хуьлийла де. Я кхин бала шен тӀебеача, холчу хӀутту и баха, собар ца хуьлу цуьнгахь, собар доцуш хуьлу и баха. ГӀайгӀане хуьлу и. وإذا مسه الخير منوعا, амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена ниӀмат деллачу хенахь, ша паргӀато шена еллачу хенахь, даьхни шена деллачу хенахь, منوعا, дукха тӀех пис хуьлу и баха, шен даьхни тӀе закат дӀа ца далла цунна баха. إلا المصلين, ламаз деш боцурш. Ламаз деш болу нах бац, церан хьал иштта ца хуьлу баха. Уьш массо а хенахь оцу ирчу сифаташ дарий, царах кӀелхьарбовлуш бу уьш. Хало тӀеэцначу хенахь АллахӀе боьрзу уьш ламаз дехь, Деле хьастало уьш, царна цунах паргӀато хуьлу. ПаргӀато тӀейогӀу царна, дика ниӀматаш хуьлу царна, тӀаккха нехан хьакъ дӀало цара, АллахӀа закат дӀало цара, АллахӀа шайна тӀедиллина долу. СагӀа ло цара. Ламаз деш болу нах иштта ца хуьлу баха. Даггара, дан ма-деззара деш берш бу шуна буьйцурш. الذين هم على صلاتهم دائمون. Массо а хенахь шайн ламаз тӀехь лаьтташ берш, шайн ламаз лардеш берш, шайн хенахь иза деш. Оцу ламаз кхечу дуьненан хӀуманаш, оцу ламазах дӀа ца берза бакъ уьш. ХӀуъа шен болх беш волахь, мел даккхий рицкъ шена тӀейогӀуш делахь, собар ян, ламаз молла кхайкхинчул тӀаьхьа шен ламаз дан вуьйцуш волу стаг. И нах иштта бац, церан хьал иштта хир дац. والذين في أموالهم حق معلوم. Шаьш хилларш, шайн хенахь ламаз деш, шайн даьхни тӀера, церан даьхни тӀера шайн дала дезаш долу дакъа дӀалора-кх цара, боху. АллахӀа шайна тӀедиллина долу фарз делахь, фарз доцург суннат дага, шайн даьхни тӀера дакъа дӀалуш хилларш. ДӀа а луш. للسائل والمحروم. Шайга и даьхни, шайн сагӀа доьхуш волчунна а лора цара, والمحروم. И сагӀа дехьа ца доьхуш, амма и хьашт долуш верг варий, цхьацца бахьанаш хилла, цунна а дӀалора цара. والذين يصدقون بيوم الدين. Иштта бу-кх уьш, шаьш хилларш дуьнен чохь болчу къематдийнахь, и къематде бакъдеш хилларш, цу дийнахь шайна бекхам хир буй хууш, хьесап шайна дийр дуй хууш хилларш бу-кх уьш. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. Делан Ӏазапех кхоьруш хилларш бу-кх дуьнен чохь болчу хенахь. Шаьш дуккха Ӏамал шинехь а, делахь а, Делан Ӏазапех кхоьруш-кх уьш, и Ӏамал шайга къобал ца хиларна кхоьруш, шаьш и цӀена ца йина хиларна кхоьруш. إن عذاب ربهم غير مأمون. Делан Ӏазап иза кхерамаза ма дац. Цунах ларвала везаш, хьекъал долу стага цунах паргӀатваьлла Ӏан йиш йолуш ма вац, кхоьруш хила везаш ма ву. والذين هم لفروجهم حافظون. Иштта бара-кх уьш дуьнен чохь шаьш болчу хенахь, шайн бехке меттигаш ларйора цара. Цхьаьна ца гойтура цара уьш, АллахӀа хьарам динчу метте ца йохкура цара уьш. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Шайн зудчех ца ларйора цара уьш. шайн хӀусамнаношах. ХӀусамнаношка боцурш, я أو ما ملكت أيمانكم, я шайн долахь хила болу, шайн АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьанал дина-кх, хьан лай зуда елахь, цунна царна юкъаметтиг я, цунца барзо еза. Шайн зударшех, шайн лайш балахь, и зударий, кхин болу шайн зударий боцурш, шайн лайшна, цаьрца марзо эца царна мегаш ду боху. فإنهم غير ملومين. Царах шайн бехке меттигаш цара лар ца йинехь, цаьрца марзо цара эццехь, царна цхьа хӀума олийла дац. Иза церан дайша ду. غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Амма шайн хӀусамнанойша а боцуш, я шайн Дала магийна лайша а боцуш, кхечу агӀор цара марзо, бехке меттигаш цара марзо эца гӀерташ хилларг варий боху, уьш АллахӀа хӀиттина дозанашах тӀехбевллаш бу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш АллахӀа дозанаш дац, уьш хедош долчарах бу. АллахӀа ца магийна дерг, цул дехьа болчарах бу уьш боху. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Иштта АллахӀа шен сифаташ дуьйцу Делах, шех кхоьруш хила болу нехан сифаташ дуьйцу хенахь. Дуьнен чохь уьш болчу хенахь. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. АллахӀа цара аманаташ лардора цара, шайга ма дийца аьлла хӀума а ца дуьйцура цара, шайга ларде аьлла охьадиллина долу даьхни делахь, кхин хӀума делахь, иза а лардора цара, цу тӀехь ямарт ца хуьлура уьш. Шайн йина йолу чӀагӀонаш кхочушйора цара, шаьш бина болу барт тӀехь чекхбовлура уьш. والذين هم بشهاداتهم قائمون. Тоьшалла дац, иза лардора цара, шаьш дина долу тоьшалла тӀехь леттара уьш, шайн гергара варий, вацарий, озабезамаш ца бора цара. والذين هم على صلاتهم يحافظون. Иштта шайн ламазаш лардора цара, шен-шен хенахь дора цара уьш, шайн важиб дерг лардеш, суннат дерг лардеш. Шайн ламаз эцар тӀехь ледарло ца еш, ламаз дечу хенахь паргӀато а болуш, кхечу дуьненан хӀуманаш дӀа а ца хьийзош, шайн ламаз деш хила болу нах. والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. ХӀинца вай мел бийцина долу сифаташ дарий, хьалха дуьйна дӀа. И сифаташ вай хьайна долу сифаташ хилла болу нах бара дуьнен чохь. أولئك في جنات مكرمون. Уьш ялсаманаш чохь АллахӀа церан лерам бийр бу хьуна боху. Массо а даим хир долу ниӀматашкахь хир бу хьуна уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан юьхь тӀе хьовсар а хир ду царна уггар доккха ниӀмат. في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аса хӀун ду аса керста наха? И хьан хьокъехь? Ма чӀогӀа сиха ло уьш хьо харц ван, ма чӀогӀа сиха бу уьш ахь деанарг харц дан. ХӀун ду уьш оцу тӀе буьгуш верг? Хьо харц ван уьш тӀе буьгуш верг хӀун ду? Сихонца ницкъ дукха сихбелла, ахь дӀа мел аьлларг харц деш. Уьш хьан бина сиха? Уьш хӀун бу иштта хьо харц ван сиха? Хьо харц ван уьш сиха бинарг хӀун ду? عن اليمين وعن الشمال عزين. Аьтту агӀор, аьрру агӀор, хьуна тобанашкахь хьуна тӀе а гулбелла. И мушрик нах. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. Ша керстанал дина, оццала хьо харц веш, ша и гӀу белш хьуна лелаш болу нах, цул тӀаьхьа ша ялсамани чу бига сатуьйсуш бу уьш боху. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун дина аьлла буьгур бу уьш ялсамани чу боху. كلا, хӀан, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта дац. Цара сурт ма гӀоттур дац хьала боху. إنا خلقناهم مما يعملون. Оха уьш хьанах кхоьллина хьовсийша, царна хууш долчунах ма кхоьллина, дегӀах хьадолуш долу хих кхоьллина ма бу оха уьш. Кхоьллина ма бу оха уьш. Сийсаз болуш. ГӀийла болуш кхоьллина ма бу уьш. Шайн догӀмашна дазе а, я пайда боцуш кхоьллина ма бу оха уьш боху. Муха йийр ю цара куралла тӀаккха? Нийсонан куралла муха йийр ю цара? Лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла вай керстаналлех, кураллех, лекха волчу АллахӀа оха кхул хьалха бийцина ялсамани чу бигина АллахӀа шен сий дийр ду аьлла, лерам бийр бу аьлла болу бусалба нахах дойла вай, церан сифаташ вай догӀмашкахь гулдалийтийла лекха волчу АллахӀа. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.